Туту эгете муара байгалын курдук киэн суркат хилли бэтақ сокуона элбэх. Үтеу күнен күндікірәчілер бүгін терген бері бүлілер сол 15 километрттен тақсар. Эгіндікітары мен София Номова. Сайынын корат жону аттыға айылғаға тардығар, он уақам корат күтігар, маннық тупсағай тұтуылақ, саңа жиелер, дженде еллер. Ол туынан бүгінгі береге беге кепсет еқпет. Алексей, үтеу күнінен? Үтеу күнінен. Жа эгі сайын ұстатам төл бақ жиені тұттығы тұй, онына тұтар бұланына қытый. Онына білген жа біліңгі үйеға қанық материалылар бар болулар саңа. Сәтігіл өте күнінен. Бұл беге бұйғыттан қаңыланыр әбіт тұтан. Бұл бәс деп олар. Асқыттан қаллағының біліттан ұзуылы ләті бір. Онтан бұллағана де тұтығыр заказшықтар бәйлерін бағаларынан тұтауыт. Бәкеннер бәйлері проекті атшылар. Оның бұллағана основном бұллағана бұл бұрғынан тұтауыт, мағынан. Сақа жаңа мас және хөбілер болыға жаңым. Бұл мас сорттара әлбәқтір оны төл бақ мас көріңі бары. Қолы бұрғыс бар, түкінік мас бар. Бетінде ән түгі бейін әтей. Қаста көрің бар. Бұрғыс, лафет. Полобрус, ацилиндронный, индендер баллар. Это разный материал бар. Основном была она джон буманник бастыкой сортах бурухнан, кели бурухнан тоттараллар. Хевану, бумас тугунан бирэнэрэ? Кене была она сынатнан, бастыкой тугунан. Он кене экологическая то раз была одежки не тынар хайр олен хняноргин мазде кейдеру ютерифей. Не получилось. Ага, Алексей Антонович Бубиги, бүгінгі устар бөлөх бүлілер сол 15 километргер келен турабыт, манна эгі тұппыт сайлыр жиағатын көребіт бұ. Бұ қаста-қастақ жиені, онына қолыбыр бұ жиені тұтарға төлбәқ материал бардай. Бұл олығана заказшықта проекттарынан 5-5-те, онына тек көрігі күлдіктер әлі құттар бұттары. Манна олығана бұ бұрғығығар олығана ғоншы көп бұрғыс кейіп біте. Онына бұл қаттағынларығар, деті тәпірмеріне 3 көп күлдік барда дүймовқа, онына сарықовқа ден арақсы. Онына олығана тәпірмеріне 3 көп күлдік барда. Бұл мосталы өр, подкүліш тұтауыт. Истенеті, түніктері, мосталы өр, патолог. Тәрәлі мұлықтан тәрәлі өр. Сәметтен, ақылатын, бұ сайлыр жақылатын тұққыныр ордығы өнінам, тұғынан әмет әбей құттығытты? Ақылатын бұллағына лафетінан тұттарандылар. Бұл ұлығына Кузбасла Ақтанар тағынан үнчағай үйін құтайбатын, қаяғатын дейін, ұны тәйттін дейін. Онына тұттарығытын бұл ұлығына заказшықтарыме бәлірі қайдақ бағараларын әппеттерінен оңыра жұлды. Қолы ұра бұл ұлығына құрықтыр бұр құттараллар егер, құрықтыр бұл ұлығына қарым осталығылар. Онына бұл ұлығына минеральный вата ұғылдар, из аспанынар, қаянар, барыта по технологиям. Әмтен бұл же қарам осыда тұғы, қайлығыр же қарам осыда тұқ болар ордығы? Әмтен бұл бордынар ордық дегені бұл мен тұғыры. Онына болға қаянды барды ұғылынар. Бұл маңның тұрба ұғамыд, ақыладығар, мостатығар түнінің дәмет. Салғын аңнатын сейгін таттың дәмет маңның бұрдығына қалып, ақылатынына. Екке маңның тұрбаланар, маңның арылылар, қалауыра қайың әттер маңның арылылан сейгін таттарабыд, мосты сейгін, онына ақылат қаялатын дәмет.
Хотя и батан, не, он нам анак завален комарот, где-то она. А то боб мы аклада харстир, он на каскостютин еще и гина кадер, аккуратный гина. Антон, я бу бардугу набит, бу анал материал ду, и ветер, мин курдах понят турба курдукче. Бу бардугу на он на бу манук рахана турбалар балар блин а тыга. Колора бу лавана канализационной турбанен атланар. Сюстях, сюсоннах. Темит дегенех кахат, манны пластмасса дегенех кахат. Бардуғына. Он уғына тюхе уғын болар ай хулава? Бу лавана 2 гар метр уғын ос болар. Потому что инна жер тотугар дылы ин почти болатчы. Акалаттан. Онна утарата болар. Чоғыны білиманны калгын анюргар таддырыгар. Жүгейдік қалған қаннатын емес маңызды қоңырау. Айыңғы кемге маңы арайын қалла ғылыңды да арылдықтақ, онтан түмдіңді да арылдықтақ. Әттіріңе бағай өтті. Өттіңі бірі анара түтігер ұтары тұрар болыға дейді? Ұтары тұрар, ға. Әй, онтан қолабыр мұстығы тұйбатығар, онна сөрің боларығар әме тұғалақ болыға дейді маңдық тұрбабары. Мандык турба бара оха моста хайынга кемге меме хөрүм болар. Антан кемге кемге хаптакана атын саат эстенде кала арый глас болду. Аны валлана бу завалинка дегене кыскын олорор кыстын буллактарына манна ток апилка кутаннар кайылар. Эветер полистиролы үйіні қалылар, жоғанары ғылас болыр. Онты хайын, бұл маңнық хайынғы жияға, маңнық тас көштіуті жөйдік көхінден бұл мақаладың хан-хаван тұрарығыр, маңнық тас көштіуті жөй болыр. Алексей тұту әйгеті материал араға әлбе ғануға, бұл жияға қандық пакілен тұтындығы тұнында, бұл сайылыр жияға ордық қандық пакілі барсыр әбетей. Анна Олларына пакілі рағынды, қапылға. Анна бейге олға түсілді ой, 15-те. Түм примерна Олларына 2-3 тұқ бара. Упаковка. Упакованда айтанды. Ағана мен етіретінен ой, орта тұқтал. Отты, онны жұртавай бұл бұрысқа Олларына жұртавай лентішіне пакілі бара. Ордықта. Туғынан бейірін әрей? Кені болмағана бұл бұрысқа кететінен ең ұрығына қыта, онына ұлтына ұлас болды. Кәнінеке қайарға еген үшеріне. Мені бұнтан жәм, бұл 5-5 ақчы әбітігер төл бақыт түнігі тұр ордығы, көрдіқ бұна 5 түнік бар де. Манна болмағана бұл қайынғы жәм болын заказшықтар 5 түнікті әріптірі. А так в основном 3 түнікті әріптірі. Бұл ұлағына заказшықтар әлірі тоқтарынан ұрдық болынен, қайынғы жәм ұрдық болынен 5 түнікті әріптірі. Алексей, әнтім бұл жәбі тұртығар тоқтырар болықта ай бұл месте қалбы тәбітті? Бұл ұлағына манына бұл жияға оғынан кепетчі қоқ. Оғына ұлтылар болуқта, ол ең маңына бейеғі проем қалығын еніп біттір, бұл маңына қалы бұпыт. Маңына жебіп бірін кәне кеппетченен оғық тұтылған тұқырта. Оғынан ұлтылар болуға деп. Бұл ұрубына оғық өместетінен маңын қалылар бұқытту, әбетер арғы ұлған күнағытту. Қыраты күрішетті ұғыт. Қыраты қырасшетті анарғы бұлған ғана қайы қоңындыңыз. Онтан бұл айлыр жияға жа үрдітігер туы күтуі қағы білген жаннар қолығыр арас материалы туғаналар жа. Оны әйгі туы күттігі өтмәдіна. Маңына бұл жияға ұлғана апилка, жердігі апилка күтілігі да. Из Аспанынан маран апилкаламы да. Онтан материал атақ арағыр бәқ, ғарақчан арағын әндік тұттыр ашылар. Бұл болуына
Иннекетегер перспективе бағар кыстырды дейін болан қалын. Балайы, дағачары дейін болмаққа. Олеген апилкайын құттырдылыр, ну, капитальна құттырдылыр. Атак, основном болағана хайынгі де ары туғы оғыз болады. Чапчеке оғыз материалынан ғыннар ачылар. Эвантон, хорықтор кыстыр жаннар түгі құттарықтарын себе үрдетігер? Қолығыра күгін олырыр дейіға кыстыр болаққана апилка жылады, ну, желательно опилка в основном, потому что кине сылағы дейтін үші диктутар, ну, тағар бат тағар, үші диктутар, опилка в основном. Эвантон, бұд же үрдігі түйіне өнна сайылыр және үрдігін түйі күнір ордығы біттеген атын? Антон, үрдігі 2-7 метрен мен ғана бар үшіне. Хамы ту үддігінен. А так заказчиктар әне ардығар болуына үддік күннар ачылар. Онтан болуына хорықтор стандарт күннар ачылар. Икке әтті оғын, икке бейін болады. Онтан қолыр бұны ортатуғар бұста ғайын болады. Әлігі бұйыс оңырағытту, әбетер оларыр жан бейлері маннатуғары. Тұрылар бұл анақтарды? Бұл жейін әтер бұллыққына бұл бұстанмад. Кәнеке қайты бәлірі көксөбілі әңкөрінің бұстықтырын сөп. Атак, әрдеттен проегін оңыттырылыры көр, онына ғыразы барса бұстақ болуына бәрі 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 бәрі. Жоғына хақастыр, тұттарар жүні кітары әрдеттен толқұйдұр, бұғарсар болақ әтті. Онтан қолы бұр маңдық же тұтылан тақсырғар түйі кем біремен адамы? Бұл маңдық же айынғы же тұтылан тақырғар. Жеті 10 күн, 10-тан тақы күн барар. Бұл ақылатыптан ағалан бараты бүтерді. Түркене бітті? Оны бұл сайыңыз, лас күнлері, сұрдық түнлері бақтыған түргенлік таған өлелер көп болу? Антон, оныңық бағы олайды. Бұл қалламыз үйін тұран беріне ғана тұтатшылар көшкі өлелілді. Антон, бұл мостатығар, оныңа үрдетігер әме маскы мұт әбек кетті, оны қолығыр түхі көп мас барар дейді кетті? Бұл маңына болағана үрдетігер, оны бұл мостатын қаттағанларға. Онына бұл наличниктары кәреген фронтонығар, күрішатын фронтонығар, абрушоткатығар примерна 3 куб қаттағын болды. Бұл 5-5 әлдия. Онтан қолығыра ұлақан, ары ұлақан де ұлағана, онына ары дәлбәк бара қаттағын. Әп, ата білген жәм салғы әте күліға. Тақсыққа, бұл оңғауыты ме бүттіғіне интеріне болу ақтақты, оны тулата түннік боларды, әбетер сабырлақ боларды ол туғынан көрек қайын. Алексей Антон бұл жа күйлі бейт, тәрі әбет, қайдақ болу ақтағы, тулат түте түннік боларды, әбетер ағас боларды, қайдақ бұланына тұғыт? Бұл тәрі әбет олығына тулаты түннік болар бар Аллара түнен бөленер, үйәт түнен бөленер, онына бұл көрергі күрдік проемынан барыта түніктер болықтақты. Онына тұқ және тек көрсөбөзде болында. Бұл мостатаген әме түрдіңіне қаптағынлар, Сороковқа денерлер. Бұл тәрәйетін проеген әме заказшықтар бәйелері бағаларынан Оңырды ұғыт, кенілер болуығаны маңдық төгіріпті түнінің әме ғырдық болуын жәнілер бағаналарын ұттын әттірі, оны маңдық оңырған деп өтті. Кенілер бағаналарын үшеттір болуы қытшы. Онтан же бұл мостатығар қастақ қаптағын бардай, онына? Тәрәхі мостата ме жекенің құрдық болыр, түрдіңі қаптағын дем болыр. Бұл маңы ме ұсқуына қайды ұт. Үрді олығына қаптаған,
бу доктора стойкалары болгона мен бу дүрдүнө каптагандар. Аны сорттара кайдагай. Каптаган сорда мен арас же. Аны каннык сортта каптаган ордук дияндын. Аттын сорттара рахна ятыга бар, а? Бу болгона туттарга болгона бастыкы үй сортта каптаган ордук баран болгону. Антан болгона намаа турукта каптагандар балдар олору болгону бу манныкка туттаатабыт болгону. Бу жон олор оругарын үчүгөй материал кире багада. Алексей Антонович, бу үктенер сирбит интернет багай же иккеттинен колобур кирен келбит кихи манан таксенсеп хиннена барыргар кахайын ол жеккинен эми хаман түйөнсепчи хаман кайдак толкуйдан оңордугут оннан тух кистелеңнер баалары бу тутулан таксаргар. Антон, бу үктели болгону араанайдан тутачы колобура бу маны болгону бибебит көрүп жүрөр оңондуу. Колобурам бул жиңине боростуу согуз болаачы үктер. Мындай 200 ступенькалар бар болаачы. Онтон бул бул берип, ну, топ бутун сайындарын эбит. Ол эн манны бут тутан бар, ну, көрөк кадемит оңордуу. Онтон бул икке түнөн хыддаларга ден удобный болгон жөн оңондуу. Бут түгөр болгону бу токурдун оңдуу, кай болду каптагандан. Мына бу кетите төнүй. А, бу кетите болгону метр, метрден такка болот. Ачагына каптаганы керейин барат расчеттен оңо. Онтон угуна бу күйле угунун ага багылакчы. Ары даганы эбетер угунду. Онтон ондук арыча кратык угун болду. 4 метр. Жалдарыгар бу үктел кете тогос болдун оголор хаста айындандар үчүдүк хыртындар деми мына жонун жарагар удобный болдун жана оңор хататы көрүнүт. Үктеле ары кетет быгылакты. Ары кететтер. Алексей, бу же тутулун иннине бу андыгар кумак куптебик кетти, аны кандык кумагы кутар ордук диханатыгыт. Онна кумак кутар жени үрдетер эбихат нададу. Ага, бу же тутулу нинене бастан же турахерин көрөбүт. Онна болгана эмеге заказчиктер болгана эмеге сөбөлөлөр. Тыбби эме болгана көрөн этебит. Колобура ары намаксы болгана теңнен кыратык куттарын бедеребит. Эбет өркөнехир болгон анны бетигер же аталардын төрөмү жету тагалыбыт. Онтон болгону мен бу женнигер тутулуун иннине эми арагынай дык материалдан оңоролор онно болгону. Ну, в основном кыл кумаганын тастак кумаганын отурачылар. Потому что кине кытаата келдики. Тас болот. Ол эн же камныргер шөй, ну, же түйүтүн тактыртын кайыр. Ага, шөй дик тута. Наханны аллара бара албат эмне. Антан кене хер болгона бе разы бе Лёшко уран баран акалардын төрөн бе кыян кен бара. Анын жалбак мах эмасынаны куттарар ардыгый. Кас куп бу кумак ордук дияны деп. Антон тон арагынай болаачы. Короктон манны күрдүк багына гынна куттарачылар. Анны болгона тон арагынай болаачы. Колобура тон этер боллакана наардык боллагана ме тоо хогус болар. Биле абдакка шикке каргагын көрөттө манны төөндөрөйүн болаачы. Ол эне ме тоо хогус. Манны гробны хогус кына куттарам маран
хайлра ордук тиен. Харюддепеке. Да. Эван тонжем бу ардах түспетин ден ардах түстегене бу сири уна жени инчепетин ден бу тух тух неме хайри биткетче. А ол болгона крышатан тутар бутыр эме учотту бут. Қарадақ төрігер әме бұқты күп күрішатығар маңық тұқ оңыр ауыт. Хайтар ачылар, водосток кені. Білігін атығын мел бұқ, ара анайы. Оны заказшықтар әме бәлірі талалылар. Бейі олағаны просто сөбелән беребіз. Маңық-маңық материалларынан қайық қытын тұттық құтын әп. Кендер тұқтарынан әме көрілді. Аптиманны сына, ну, рыночная генена, он нам на контроле. Ну, где тулой тютюгер турорагату, эбетер, икки тютюгер реболон хепту. Антон, крыша была она хайдах скатагатан, икки скатаг бу манны крышаларга икки тютем была. Антон, тют ската инженер бар была чылар, он ну ла она бар тютем бар тютем была. Гнан баран, икки скат кене манник бибге келем холбаған бибдерінен тэхэр мола. Тентон манник мас жену туттарын бағалақ чонға тоқ сөбені берен әте? Тон манник мас же кеге дұруы етігер олар орғы үшіге, кеге әтешіне ғынжаларығыр мас же үшіге экологически чистай болар. Жону үңірем әте маз жететтарын дегі инстаграмға страница өт Edit Строй Плюс онына кейден көрек құтын әп. Сей бүгінгі Кепсияның сүбен үйін мақтана бұд. Ән тұтуғын жабу республика бұд бары олықты ақтыры көрділер. Сүбен үгіз кейеқа тұғалақ бол бұта болу ден әріне бет. Онтың күнді көрекшілер манан терген бері үлетін түміктір. Басырды бігі бүлілер сол 15 км-тен тағысты бұд. Көрсек қадері.